Ceacht a seacht, an seachtú ceacht. Cuide héan, tá ocras orm. Chuí Seán Horas faoin tua maidin, agus cuireamh muiléir. Tá sé sa teach tábharne inis, ach ní eolfaí sé aon a chuile. Rachí sé féin agus Pádraig go dtí óstán atá tamil síos sa tráid. Seo, caiisi ar éis sin, agus bíoh ceann é leagat. Ní eola mé a hiile inis a Pádraig, tá ocras orm. Ní rah éarad le hiche agam ó am bricfesta. Níor ichtú aon daoine ar fós, agus tá am té buailte linn inis. Ní leor dhá mhéle sa lá do ghuinear bich. Tás agam nach leor, ach ní rah leis agam Téana mort, agus joomí do réan rud beag le hiche. Bhí cupán té ar I ceithre chlog agamsa, ach tá ocras orm. Má go leor, fanlumm, ní mórdam tetíní cheannach. Híl mé go bhaca mé bus go mór agat ó chéanamh. Chonig tú ceart go leor, ach níl mo hóhandíomh agam. Líana me a ríisiad a bhí cínéil, Ná líon, tetíní atá testáil weim, fiche is dócha, nach maith a bhíos agat é. Cuid a dó, tá Seán agus Pádraig in dhéanach le chéile sa teach tábharne. Tá sé geisteacu dul tamil síos an tráid go dtí an tóstán agus rud beag le hiche a áil. Tá ocras orthú a réan. Bhí Seán faoin tua ó Waidin. Bhí sé geisteige teachta bhaile go lua ach cuireamh muiléir. Níor is sé ach béle a bháin I neamh. Tuigeann sé nach leor dhá mhéle sa lá ach ní raibh leis aige Ní achaí Pádraig ar aon toras. Dí sé a dhéinear a lár a lé agus dóil sé cupán té ar I ceithre chlog. Ach tá ocras inis Tá riont tatíní ag Seán ach ní le ghóhandíomh aige. Ceanó sé a hiiledíomh agus an sin rachaí sé féin agus Pádraig amach. Cáineachaí Seán ar maidin Faoin tua a chuaigh sé. ar cuireamh muiléir Cuireamh, éis Seán a dhéinear faoin tua. ní rich, Éis Pádraig a dhéinear, dich, caitheann a dich Pádraig a dhéinear. I lár lé a dis sé a dhéinear. Ineachaí Pádraig ar thoras, Ní achaí, a bhfuil ocras ar Pádraig, tá ocras an leor dhá mhéle sa lá de Pádraig, ní leor, an leor dhá mhéle sa lá de Seán, ní leor dhá mhéle sa lá do ghuinear bich. Céir tá teastáil ó Seán inis, Tetíní atá uí, an féidir tatíní I cheannach sa teach tábharne. is féidir,